Hpaˍriˍsehˇ peu laˇ taˍ ve chaw hui Yoˇhanˬ htaꞈ na nyi ve, Nawˬ Meˍsiˉyaꞈ kaꞈ, Eˇliˇsehˇ kaꞈ, pawˇlawˇhpehˇ kaꞈ maˇ heˆ k'o, aˬ ma te iˉ kaˆ tuˬ piˇ ve? Ngaˬ iˉ kaˆ hk'aw tuˬ piˇ ve, chi beuꞈ nawˬ hui awˬ kaˍ chehˇ taˍ ve, nawˬ hui maˇ shiˍ ve teˇ g'aˇ lehˬ, ngaˬ yawˇ ve hkuiˉ nuˆ caˆ htaꞈ hpui piˇ tuˬ ve ceh kaꞈ maˇ keunˍ. Awˬ lawn chi hk'a peu-eˬ Yawˇdanˍ g'uiˬ ma mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ ve Beˍtaˍniˆ hk'aˆ lo hpehꞈ la ve awˬ lawn yoˬ. Hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi Yeˍsuˆ Yoˇhanˬ geh laˬ chehˇ ve htaꞈ mawˬ leh, Nyi-oˆ, miˬguiˬ ve venˇbaˆ htaꞈ yuˬ baˬ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha ve yawˬ ehˉ. Aˬ htoꞈ ma pa taw Yoˇhanˬ yawˇ htaꞈ G'uiˬsha ve yawˬ ehˉ tehꞈ k'oˆ ve le? Nawˬ hui yawˬ ehˉ htaꞈ mawˬ leh-a? Aˬ meuˍ teˇ hkui k'o, nyi hui Yeˍsuˆ htaꞈ g'a mawˬ daꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ g'euˆ nawˬ dawˇ a nyi, miˬguiˬ chi awˬ g'euˆ maˇ cawˬ k'o, hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le? Teꞈ chehˇ kaꞈ yeˬ la maˇ g'a, suh cehˬ suhˉ ve cawˬ la maˇ g'a, naˆ hoꞈ jaˇ tuˬ yoˬ. Kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ nawˬ hk'aˬ lo chehˇ taˍ ve htaꞈ kaꞈ maˇ shiˍ g'a g'a. Miˬguiˬ chi hk'aw nawˬ teˇ g'aˇ ceh chehˇ taˍ ve hk'e hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve chi teˇ haˉ ceh maˇ heˆ, peu kuiˬ leh kuiˬ maˇ cawˬ. Naˆ hoꞈ ve chi htaꞈ ponˬ g'a tuˬ yaꞈ k'aw cawˬ. Yeˍsuˆ ga laˇ g'a-oˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha geh Visual Bible hk'aw ve Yoˇhanˬ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ ha yawˇ k'oˆ laˇ ve hk'e te mehˍ. Ready geh teˇ geh Liꞈ hpu ve kanˇ paˆ awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ-oˆ. Iˉ moꞈ k'o hk'aw iˉ kaˆ hk'a biˇ hk'oˆ keu. Aˉ tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ ha. Ngaˬ hk'aˇ suh g'aꞈ laˬ leh, a shu htaˇ ve laˍzaˍvaˍ hk'aw Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ na veuˬ. Nawˬ meh Yuˇdaꞈ chaw ve jawˇmawˇ laˇ-oˬ. Ngaˬ jawˇmawˇ tehꞈ nawˬ k'oˆ ve vaˬ. Hteˇ cawˇ leh kanˇ paˆ uiˍ ve Liꞈ hpu taw. Yeˍsuˆ Meˍsiˉyaꞈ htaꞈ nawˬ g'a shiˍ tuˬ. Nawˬ yoˬ-aw leh-a. Nawˬ lehˬ Meˍsiˉyaꞈ yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha geh k'oˆ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ Liꞈ hpu ve awˬ ha yoˬ. Aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le? G'uiˬsha ve yawˬ ehˉ k'oˆ ve a shu le? K'awꞈ caˉ leh nyi k'ai k'o, na g'a la tuˬ yoˬ. A sho-eˬ 2000 hk'awꞈ hk'e htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ ve Yuˇdaꞈ chaw hui htaꞈ Yoˇhanˬ a yeˇ uiˍ ve awˬ lawn nyiˇ lawn tawˇ yaw piˇ chehˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ sheˍ. Yeˍsuˆ leh Yoˇhanˬ maˇ paw la sheˍ g'uˇ suhˍ 1800 hk'awꞈ htaˇ, awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve yawˇ hui ve awˬ puˍ lonˉ teˇ g'aˇ yawˬ ehˉ hk'aˬ lo le tehꞈ na nyi jaw ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ ve Liꞈ hpu taw hk'aw, Aˍbraˍhanˍ leh chaw meh ma Saˍraˆ htaꞈ G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ taˍ ve hk'e, cawˬ la taˍ ve yaˇ paˍ Iˉcaˆ yawˇ ve awˬ pa Aˍbraˍhanˍ htaꞈ na nyi piˇ ve hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ yawˇ ve yaˇ paˍ Iˉcaˆ htaꞈ Mawˇriˆ hk'aw hk'oˆ shiˍ taˆ-e leh, yawˇ htaꞈ tuˉ taˇ te chehˇ htaˇ, yawˬ ehˉ hk'aˬ lo le tehꞈ Iˉcaˆ na nyi piˇ ve hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Tuˉ taˇ tuˬ ve yawˬ ehˉ hk'aˬ lo gu teh taˍ ve htaꞈ Iˉcaˆ shiˍ gaˇ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ htawˇ Iˉcaˆ htaꞈ awˬ tehˬ tuˉ taˇ tuˬ dawˇ cheˆ taˍ ve yoˬ. Chi lehˬ, G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ leh yawˇ ve yaˇ paˍ htaꞈ lawˇ nyi ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ aˉ hteꞈ g'awˬ tawˆ leh yawˇ ve yaˇ paˍ htaꞈ juˆ pehˍ-a te chehˇ htaˇ, G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ Iˉcaˆ htaꞈ maˇ tiˇ pehˍ tcuh. Iˉcaˆ awˬ ta tuˉ taˇ tuˬ yawˬ ehˉ teˇ hkeh gu taˍ piˇ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Laˍzaˍvaˍ hk'aw a yeˇ uiˍ ve awˬ lawn awˉ lawˉ teˇ pawˆ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ Yuˇdaꞈ chaw hui awˬ kaˍ hpehꞈ taˉ ve lehˬ, Yeˍsuˆ maˇ laˬ sheˍ g'uˇ suhˍ 1500 hk'awꞈ hk'e htaˇ, awˬ nu ve Yuˇdaꞈ chaw awˬ hoˉ teˇ g'aˇ G'uiˬsha htaꞈ tuˉ taˇ ve awˬ lawn kaꞈ awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve yoˬ. Uiˍ jaˇ ve pawˇlawˇ hpehꞈ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve Moˉseˍ htaꞈ G'uiˬsha kuˬ yuˬ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw shiˍ tawˆ la tcuh ve yoˬ. yawˇ G'uiˬsha ve htaiˍ hk'awꞈ ve laꞈ sheh hk'e hpehꞈ leh, chaw moˍ lonˉ htaꞈ ka tiꞈ shaˉ caˆ mvuhˇmiˬ lo shiˍ k'ai ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui awˬ ceˬ te chehˇ ve htaꞈ Moˉseˍ Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ geh ca lawˬ e ve awˬ leh meuˇ ve 10 pawˆ teˇ pawˆ peuˬ leh, Eˇjiˇtuꞈ chaw hui ve yaˇ paˍ uiˍ hk'a peu-eˬ suh peuˬ sheˍ kaꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve yaˇ paˍ uiˍ awˬ tan Paˍsaˍhkaˍ ve yawˬ ehˉ g'a suh ve pa taw, yawˇ hui g'a ponˬ ve uiˍ jaˇ ve anˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui chi hk'e g'a ponˬ ve lehˬ, awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve Paˍsaˍhkaˍ ve yawˬ ehˉ awˬ suhˍ tehꞈ k'oˆ ve tanˇ tuˬ htaꞈ pa taw yoˬ. Moˉseˍ Yuˇdaꞈ chaw teˇ yehˬ le le a shu yawˇ ve yehˬ miˉ teh htaꞈ yawˬ ehˉ ve awˬ suhˍ shehˆ tcuh ve pa taw yoˬ. A shu yawˇ ve yehˬ miˉ teh hk'oˆ Paˍsaˍhkaˍ ve yawˬ ehˉ ve awˬ suhˍ shehˆ taˍ ve yehˬ htaꞈ tiˇ pehˍ paˍ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hpanˍ k'ai ve pa taw g'a ponˬ ve yoˬ. Chi lehˬ, Yoˇhanˬ ve bon maˍ hkawˇ hpehꞈ leh, yawˇ ve bon maˍ hkawˇ chi htaꞈ pa taw nawˬ hui awˬ g'aˇ g'a chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ yonˍ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, ngaˬ k'oˆ chehˇ ve, ngaˬ maˇ paw la sheˍ htaˇ kaꞈ, cawˬ taˍ peuˬ ve ngaˬ aꞈ kehˉ uiˍ ve teˇ g'aˇ yoˬ. Yawˇ a shu hpehꞈ ve ngaˬ maˇ shiˍ kaꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui yawˇ htaꞈ shiˍ la tuˬ, ngaˬ yawˇ htaꞈ iˉ kaˆ tuˬ piˇ ve yoˬ. Yoˇhanˬ shaˉ hkiˆ hkanˍ leh k'oˆ ve, Awˬ ha hpu aˉ pui k'aˍ hk'e yaꞈ la leh, yawˇ ve laꞈ k'aˉ hk'oˆ mui taˍ ve htaꞈ ngaˬ mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ yawˇ htaꞈ maˇ shiˍ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve, Chaw teˇ g'aˇ iˉ kaˆ ca tuˬ la htaˇ, Awˬ ha hpu aˉ pui k'aˍ hk'e ponˬ yaꞈ la leh, yawˇ ve laꞈ k'aˉ hk'oˆ mui tuˬ yoˬ. Ngaˬ k'oˆ laˇ, chaw oˇ ve hpaˇ lehˬ, Awˬ ha hpu hk'aw iˉ kaˆ tuˬ piˇ paˍ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve yoˬ.